Okay. What are we going to talk about today? Let's talk about, we've done continents and colors, days of the week, months of the year. What do you want to do next? What do you need to know? How many what? How many planets, right? How many planets? How many? Capital H เริ่มประโยคต้องพิมพ์ใหญ่เนาะ How many อันนี้เป็นคำถาม How many How many เท่าไรกี่อันเนาะ How many M A N Y How many planets ดาวเคราะห์ How many planets กี่ดาวเคราะห์ How many planets P and pull and it's ETS How many planets Planets are there, right? Are there. R A R E. How many planets are there? T H E R E. Almost ran out of space. How many planets are there? ในสุริยะระบบสุริยะ no? In the solar system. How many planets are there? In. And we skipped a space, right? เว้นวรรคนี้ เห็นไหม เว้นวรรคแล้วก็2บรรทัด We're going to skip a space and then 2 lines. In. The. พอมีสุริยะอันเดียวเนาะ In the. There's only one solar system like ours anyway. In the solar system. Solar like solar cell, right? S-O-L solar. S-O-L-A-R solar system. ระบบ is a system. System S Y S system T E M system อันนี้เป็นคำถามเนาะต้องเขียน question mark ด้วยเนาะ It's a question so we're going to write a question mark How many planets ดาวเคราะห์กี่อันHow many planets are there in the solar system? ระบบสุริยะ right? Solar system. Solar เป็นเกี่ยวกับพระอาทิตย์ no? It's about the sun. Alright? เพราะว่าดาวเคราะห์รอบพระอาทิตย์ no? นี่เป็นพระอาทิตย์ no? Here's the sun. Alright? The sun is here. And then you have planets around the sun. แล้วก็รอบ no? They orbit แล้วก็ไม่ใช่วงกลมเนาะเป็นวงรีมากกว่าเราเรียกว่า elliptical orbits alright so each planet has its own elliptical orbit so orbit the planets ดาวเคราะห์ the planets orbit the sun The planets orbit the sun รอบพระอาทิตย์แล้วก็ไม่ได้รอบเป็นวงกลมเนาะเป็นมันวงรีมากกว่าแล้วก็วงรีที่แบบที่รอบพระอาทิตย์เราเรียกว่า elliptical orbits they have elliptical orbits they're not circular and they're not oval they're elliptical alright how many planets are there in the solar system do you know there are
I'll give you some time to think about it. There are, some of you probably already yelling it. There are, A-R-E, there are 8. Can you spell 8? 8 สะกดยังไง 8 8 E I G H T 8. There are 8 planets, right? Planets. P L A N E T S. So ดูข้างบนเนาะ How many planets are there? เราจะเขียนว่า There are เท่าไหร่ 8 planets เนาะ There are 8 planets ต้องเพิ่มแต่8เนาะ 8 planets เพราะอันนี้เป็นเท่าไหร่นี่เป็นคำถาม How many เราจะเปลี่ยน How many ถึง 8 There are 8 planets ที่ไหน In the solar system copy แล้วก็ถูกต้องเนาะ You can just copy in the solar system, right? So skip a space เราจะเว้นวรรคนี้เนาะ We'll skip this space and we'll write the same as above เห็นที่ข้างบนเนาะ Of course I'm just copy I'm just going to copy this right here. All right, in the จริงๆผมท่องจำแล้วเนาะ I already memorized it. In the solar system. S O L A R. Solar system. Sys S Y S T E M. ไม่ชอบที่มี I don't like that space there. All right, in the solar system and full stop. Good. All right, there are 8 planets in the solar system. หนูรู้ชื่อดาวเคราะห์ไหม All right, พระอาทิตย์ไม่ใช่ดาวเคราะห์เนาะพระอาทิตย์ the sun, right? The sun ใหญ่มาก It's so big. The sun. All right, and I'm in Dao is a star. The sun is a star. All right, it is a star. All right, แต่มีดาวเคราะห์อยู่ใกล้ชิดมากที่สุดชื่ออะไรนะที่เป็นเล็กที่สุดด้วย is the smallest. Mercury, right? ต่อไปเท่าเทียมกับโลกนี้ Venus is the same size as Earth. แล้วก็ชื่อโลกของเราคือ Earth ใช่แล้ว it is the world เป็นโลกด้วยเนาะแต่ชื่อ Earth แล้วก็อันนี้มี M อีกเนาะสีแดงเนาะ Mars แล้วก็ดาวเคราะห์2อันที่เราดูที่ตอนเย็นเนาะ every evening right now ถ้าไม่มีก้อนเมฆเยอะเนาะเราจะเห็นได้ we can see the Earth and Venus are about the same size ควบจะเท่าเทียมกันเนาะแล้วก็ Mercury เป็นขนาดของ Moon ของเราเนาะ alright so it's the same size as the Moon แต่ Mercury มี2พระจันทร์เนาะ they have 2 moons. Alright so these are the first 4 Mercury. Can you write Mercury เป็นชื่อของดาวเคราะห์เราต้องสะกดเนาะแล้วก็ต้องพิมพ์ใหญ่เนาะ capital M E R C U R Y Mercury. And then number 2 is the V,
Venus, right? Venus, V, capital V, E, N, U, S. It's the same size as Earth, but spins the opposite way. รอบไม่ใช่รอบม้วนแตกต่างกันจากโลกเรา Alright, it's the opposite way, and it's also the hottest. ร้อนที่สุดด้วยเนาะ It's the hottest. And then โลกนี้ชื่อ Earth. Earth. The name of this planet is the Earth. E A R T H. The Earth. The Earth. And then the next one is the red planet. We call the red planet, and it's almost has the same day time like we do. I think it's like 23, almost 24-hour days on the next planet. It starts with an M. Do you remember the name? Capital M A R S. Mars. That's right, Mars. All right. So you have the first 4 planets, and these planets all have soil and rock. ดาวเคราะห์นี้4อย่างเนาะมีที่ดินกับก้อนหิน We call these terrestrial. They have dirt and rock. They're terrestrial planets. Mercury, Venus, Earth, and Mars. And Earth has 1 moon, and Mars has 2 moons. All right. Now we're going to get to the gas giants. Do we have time? All right. You have like the asteroid belt here. Ukapat. Yeah. Kimkat Ukapat. No. So we call that the asteroid belt. And then you have the gas giants. Oh. Yai tisu. Timi sadu. It's not a pizza, right? What is that one? It has a lot of clouds because it has a thick atmosphere. Because it's gas, right? Gas. Gas giants. We have 4 gas giants, right? We have Jupiter. Oh, I gave it to you. Jupiter. And what's the next one? Timi Wongri. Which Wongri, Elena? Wan, Jamai. It has a ring around it. This is J, this is S, and then what's the next one? You have 2 smaller, but they're still big. You have N, Neptune, and no, you have Uranus and then Neptune. So tomorrow we will practice spelling those. Uranus and Neptune. Neptune. Think we can spell them? Well, if we have time, we'll spell them. Let's see. We have Mars, and then Jupiter, capital J, U, Ju, Pit, P, I, T, E, R. Jupiter, and then Saturn, capital S, Sat, right? S-A-T-U-R-N, Saturn, Uranus, U ran us, it looks like you ran us, capital U, and then ran, R, A, N, U, S, Uranus, and the last one, and Neptune, right? Capital N, E, P, T, U, N, E. Neptune. Good job. You got it. How many planets are there in the solar system? There are 8 planets in the solar system. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter,
Saturn, Uranus, and Neptune. Good job. See you next time.